Ақыҭанхамҩа ҳтәыла аекономика ашьҭыхразы хадара злоу ахырхарҭақәа ируакуп. Есышықәса ақыҭанхамҩа аминистрра ҿыц ахаданы рҿаԥхьа иқәдыргылоит анхацәа ацхыраара рыҭара. Аминистрра адгылара ҟанаҵоит анхаҩцәа ақыҭаҟны иаадрыхуа ԥынгылада аҭыԥан мамзаргьы аҳәаа иахыганы ирҭиртә. Ус шакәугьы, сынтәа ацитрустә аалыҵқәа Аԥснынтәи Урыстәылаҟа аҳәаа рахыгараан ауааԥсыра еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рызцәырҵит. Амашьына дуқәа аҳәаа иахыҵырц азы уахыки-ҽнаки инадыркны хымш-ԥшьымш рҟынӡа иадхалон. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа дазааҭгылеит ари апроблема аӡбара шзалыршахаз атәы. Иахьатәи аамҭа азыҳәан нас, иара иаҟаз еиԥыларақәа инадыркны, нас, експортиорцәа реиҿкааны иахьеизырго амашьынақәа, нас убри еиҳараӡак, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы имаз аиԥыларақәа Урыстәыла инадҳәалан, нас аҳәааҿ аусқәа арманшәалахеит, аҳәаахьчаҩцәа иаҳа даҽакала иазнеиуеит Урыстәылатәи аганахьала, уи нас еснагь нас ас ирацәаны ианцо ашықәс ҿыц аан акәым, иара усгьы аҳәаан еснагь машьынақәа ргәарамқәа ыҟоуп, аха иахьазыҳәан нас иаҳа иманшәалоуп, есымша мышкы аҩныҵҟа 1000 тонна инеиҳаны мандарина мацара акәзаргьы ииасны ицоит. Убри аҟынтәи нас апроблема ыҟоуп ҳәа иҳаԥхьаӡом иахьатәи аамҭазыҳәан. Сынтәа Аԥсны ацитрустә аалыҵқәа рҽаҩра даара ибеиахеит. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, Урыстәылаҟа аҳәаа иахырго ҩынтә еиҳахеит. Урҭ иреиуоуп афеихоа, ахәырма, араса, акиви. 27 000 тонна иахьатәи аамҭа, иахьатәи аҵыхәтәантәи аинформациала иахысхьеит Аԥсни Урыстәылеи аганахьала, Урыстәыла аганахьала. Уи нас уажәшьҭа даҽа ҩымш-хымш рыла иаанкылоит ашықәс ҿыц, нас ауаа иахьахьымӡо азыҳәан. Анаҩсан ашықәс ҿыц ашьҭахьгьы еиҭах убри азы апрогноз ыҟоуп, убри азы есышықәса нас иҟоу аинформациала иҵегьы 5-6 нызқь тонна иҵегьы мандарин ауаа рҟны иҟоу рҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит. 10 шықәса аахижьҭеи абри аҳәааҿ именно ихаҭала абри амандарин ахыгараан еснагь ахыгара азыҳәан ахә иршәуаз иацымлозар иагхаӡомызт. 4-3 мааҭ аҟынтәи иалагеит, исгәалашәоит, нас ҳаргьы ҳанаҿыз аҟамзи, мандарин ахаҳгоз ианаҳҭиуаз, нас анаплакқәагьы рыла убысҟан аахижьҭеи ацлара иацло, иацло, иахьа ҵыԥхынӡа 10-12 мааҭ аҟынӡа инеихьан акьыла азыҳәан ахыгара. Иахьа сынтәа адҵа иҳалаз ала Аԥсны аиҳабыра рыла, нас еиҿкаан аусқәа, уи нас ҽхәраԥхьаӡаны исҳәаӡом, уи иҟоу аус ауп, анхацәа ирыхәоз аус ауп. Егьа проблема ҳаузаргьы, егьа ԥынгыла ҳаузаргьы, Урыстәыла аганахьалагьы, ҳара ҳнаплакқәа рганахьалагьы акритика ҟазҵоз рацәахеит, цас ҳәа апроблема ҟаҵаны абри аԥара иахьагдырхаз азоуп абҩыза аҭагылазаашьа изаҟалаз, ауаа рмандаринақәа кажьны уаҵәҟьа имҭиӡакәа арахь иаауазшәа, егьызшәа, абри нас аԥара зцәыӡыз, иара изыхәҭамкәа изгоз аԥара убра знапы алаҟьашьаз, знапы ҟазҵо иалакыз убри аусқәа убри иԥырхагахеит ҳәа исыԥхьаӡоит, аха егьа ус иҟаз зегьы ҳара уи ҳачҳаит, аҵыхәтәанӡа инаҳгеит, иахьа уажәраанӡа асезон ианалагоз 6 мааҭк ишаԥсаз, иахьа уажәраанӡагь 6 мааҭк иаԥсоуп. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны имаҷымкәа аҵыҵындра аҳәаа иахган ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр. Уҭраҭых иара ианаамҭоу, нас уи еиҳарак аԥхын азоуп, зегь раԥхьа, нас, ицәырҵит сынтәа аҵыҵындра Гәылрыԥшь араион аҟны. Нас, аҵыҵындрақәа ихкыла иҟоуп, ималина ҳәа, клубника ҳәагьы, клубника ҳааӡозгьы аҵыҵындра ҿыц ицәырҵит уажәы. Абри аекспорт ахь ицеит имаҷымкәа сынтәа. Уи изы аҭагылазаашьа ҟалар, нас аекспорт ицартә еиԥш, нас анаплакқәа хар амаӡамкәа иҟоуп. Абарҭ Урыстәылантәи иааны ианаҟаз, Гәылрыԥшь араион аҟны ҳаҟан, анаплак аҟан. Даара угәы азыҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа аҟан, уҭраҭых зааӡо, еиҳарак абри аҵыҵындра иазку. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа ԥырхага арҭон ахәаҷамаҷақәа. Урҭ аҵиаақәа ирырҭоз аԥхасҭа иахҟьаны аҽаҩра ааха-ӷәӷәа аиуан. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ҳтәылаҿы амармалташь пти, аҟанҷи уҳәа хкы рацәала аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо рнырҵәаразы еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥган. Урҭ ирылҵшәаны сынтәа аҽаҩра бзиа ҟалеит ҳәа азгәеиҭоит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. 130 миллион аҟынӡа аԥара азоужьын, абри ачымазарақәа азы, нас еиҳараӡак абармалташь пты иазкны, уи ҵыԥх аахижьҭеи итәын 19 шықәса азыҳәан, 20 шықәса азыҳәан, абри инагӡоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан убра 4 миллион нхеит, нас абри ҳауа самолиотла ирыхәшәтәу абри ҳахьахымӡаз азыҳәан, егьи зегь нас иаахәатәқәа аахәоуп, ахәшә шьҭоуп, ҳаԥхьа излаҟарҵаша амаругақәа шьҭоуп, насгьы, нас уа иарбан аусура абри абригадақәа араионқәа рҟны ахәшәтәқәа ицоз ауаа ирбоз, атехника, ҳмашьынатә станциақәа аус зларуаз, убригьы ахә убра иарбан ишәан. Убри аҟынтәи абри аҩыза иҟалаз аҭагылазаашьа иахәоит ҳәа исыԥхьаӡоит, ачымазара ҟамлеит, иԥырхагахо аҽаҩра ҟамлеит, ахәаҷ аныҟамла, нас аҭагылазаашьа бзиахеит, аҽаҩра бзиахеит, ауаагьы напы адыркылеит, ргәы каҳан иҟан, аиаша шәасҳәап, нас шықәсқәак раԥхьа даараӡа ақәыӷәӷәарақәа роухьан, иркуаз зегь бжьысуан, нас ари зны аԥырԥылик шкәакәак цәырҵит, даҽа зных даҽа чымазарак цәырҵит, уажә ааигәара имармалташь птәы зынӡак сааха дуӡӡа рымаҭеит аҽаҩра, арасоума, мандариноума, ашәыроума, аҵәоума, ҳаума изԥырхагамхаз ҳәа егьаҟамызт. Ауаҩы аҵлан иааҿыхны ифартә еиԥш иҟалаӡамызт, абарҭ зегь реиҳа рԥырхага аарҵахьан, нас абри сынтәа иҟалаз ауаа ргәы шьҭнахып ҳәа сгәы иаанагоит, иҟарымҵашагь ҟарҵап. 2020-тәи ашықәсазы ақыҭанхамҩа арҿиаразы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи 15 миллион мааҭ азоужьын. Абри ашықәс инҵәо ашықәс азыҳәан анхацәа аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳәагьы рмоуӡеит. Шамахамзар, уи нас абри аҳәынҭқарратә усқәа имҩаԥаҳгоз, ачымазара иахҟьоз зегьы забаҭоу мамзар, егьырахь анхаҩы иара идгьыл аҟны даарыхратә еиԥш, џьара рахәык, шәахәык, егьи нас хырхарҭақәа рыла ацхыраара аиуртә еиԥш аҭагылазаашьа азыҟамлаӡеит, амамзар иахырҟьаны, нас Урыстәылантәигьы абри аинвестпрограмма анкьа ишалаз еиԥш иалаӡамызт, убри аҟынтәи сынтәа анхацәа абри шәзыҟаҳҵеит ҳәа ҳҳәартә еиԥш, нас аҭагылазаашьа ҟамлаӡеит. Уажәы ҳаԥхьа иааиуа ашықәс азыҳәан абиуџьет сынтәа абжәы ҩымш, хымш рыла ишьақәырӷәӷәаны иҟалоит апарламент аҟны. Нас анаҩстәи аԥхьара аҟны ирыдыркыларан. Убри иарбоуп 100 миллионк аԥара ақыҭанхамҩа арҿиара азыҳәан. Сара убыс исыԥхьаӡоит, абри 100 миллионгьы арҿиара азыҳәан ԥара рацәоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡоит. 100 миллионгьы апрограмма ҟаҵаны иҳамоуп. Абыржәы изаҳахьоу иаауеит, ицоит, дасу дара анхацәа проект дук џьарак иҟаҵамкәа, ус анхацәа аҟын, дара хаҭала аҩнқәа рҟын, ҭаацәала џьара каԥиҵар иҭахызар, иуҭра иациҵар иҭахызар, џьара карпыжәк ааирыхырц иҭахызар, рахәык аниҵарц иҭахызар, анаҩс, нас, ну, наплакқәак ақыҭа аҟны дуқәа ҩба-хԥа рқыҭа еидызкыло, џьара наплак бзиак араса аус адызулома, амандарин аус адызулома, ну, консерв завод ҳасабалагьы абас. Аԥсны ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьопуа излазгәеиҭаз ала, иахьазы ашьхааӡаҩцәа раалыҵ рзымцеикәа инханы иҟоуп. Уи апроблема аӡбаразы аилацәажәарақәа мҩаԥыргоит. Имҩаԥысыз амшқәа бзиан, ауаа ироуеит ҭагылазаашьа рҽаҩра ҿырхыртә еиԥш, иҭаргалартә еиԥш, сынтәа аџьықәреи инаркны, ацитрус хкынӡоума, ԥсыӡӡоума, акызаҵәык ԥынгылақәак ыҟоуп, абыржәгьы абригьы аимадара ҳамоуп, хкқәак ҳашьҭит Урыстәылаҟа, ашьхааӡаҩцәа рпродукциа нханы иҟоуп, азавод аус ҳзамуит, избанзар, ируны иҟаҳҵо апродукциа ҳзымҭир, даргьы аԥара ҳазрымҭар, зынӡак сеилахоит ҳҳәан, абас хәыҷык-маҷк убра иҵахара ҳамоуп. Ацәажәарақәагьы аҟаз аҟынтәи, нас, агәиза аҭагылазаашьа ауп, иргәаԥхар иаҳашьҭыз образец ҳасабла иргәаԥхар, аиҳарак аархәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, нас, ашықәс ҿыц анӡоума, анаҩсоума абри изы. Убас еиԥш иҟоу, нас, апроблемақәа ыҟоуп, нас, еснагь иҟан, аха убарҭ роуп хәыҷык ацхыраара зҭаххо, нас, аԥхьа аиҳарак. Егьирахь, нас, ашықәс мҩаԥысит, ишаҳбац еиԥш, ҳаԥхьаҟа гәыӷрақәа ҳамоуп. Схы иархәан, иахьа имҩаԥ ашықәс ицо абзиараз ҳанаҳәан, даараӡа иӷәӷәан, иуадаҩын. Анхацәа дара ирымаз апроблемақәа анаҩсан иҟалаз ачымазара ихырҟьаны еиҳаз апроблемақәа ҟалеит, иахьа, нас, аҭагылазаашьа жәбоит ишыҟоу, алашара тәоума, ӡатәоума, ақыҭа аҟны, нас, уиаҟарагьы ирнымшо зегьы алашара зехьынӡа ирныԥшит, иара уи адагьы наплак хәыҷык иаҿызаргьы, абри ақәҿиарақәа, птәқәак рааӡо зегьы, инкубаторқәак рымазаргьы, алашара ацәаакра уи даара иԥырхагоуп анхаҩы ақыҭа аҟынгьы. Убри аҟынтәи абарҭ апроблемақәа, нас, ҳара иааиртә еиԥш ашықәс ҳазҭало ақәҿиарақәа ҳауртә еиԥш агәабзиара рыманы ачымазара иҟоугьы абри ҳаиааиртә еиԥш зегьы ауадаҩрақәа ҳаиааиртә еиԥш адныҳәалара ҟасҵоит, ҽаанбзиала инеилааит, ҽаанбзиала шәнеилааит ҳажәлар, иахьа, нас, иҟоу аҭагылазаашьа даараӡа уи дызхәыц ҭагылазаашьоуп. Убыс еидыркылоит аибашьра ашьҭахь иаҳа имариазар ҟаларын иахьатәи иҟоу азыҳәан ҳәа. Уи адунеи зегь зхьысыз ауп, ҳчымазара ауаа ҳцәагаз рацәаҩуп, гәабзиара змаз, зхы ззымыхьчаз, маҷк хәыҷык ҳаргьы хрыҩ аҭан ҳазныҟәар, абри аныҳәақәа иҟоу ҳусушьа, ҳхымҩаԥгашьа ҳаргьы ҳзымиааир ҳәа сҳәоит, убри аҟынтәи ҳаибадырны зегьы, нас, уажәы хшыҩ сырҵом ажәлар, аха зегьы ирдыруеит, ус баша ҳамцәажәакәа, ҳхымҩаԥгашьала абри ачымазара ҳаиааиртә еиԥш, ҳаидгылартә еиԥш аамҭа Анцәа иҟаиҵа. Ииасуа 2020-тәи ашықәсазы Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра амчала иҟаҵаз маҷым, иааиуа ашықәсазы ақыҭанхамҩа арҿиаразы арҭ аусурақәа ирыцҵахоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.